Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэрэ, эфиргэ асчыттар биэри уонна ыытааччы Константин Матаннанов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Виктор Викторович Забота Арчы хаһыат сүрүн редактора. Үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Виктор Викторович Эверстов Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгиттэн төрүттээх. Өр кэмҥэ Кэбээйи улууһугар олорон 9 сыл Дабаан хаһыат сүрүн эрэдээктэринэн үлэлээбитэ. Билигин Арчы Забота хаһыат кылаабынай эрэдээктэрэ, Еремей Порядин аатынан республикатааҕы суруналыыстар конкурстарын лауреата, бэчээт туйгуна, Бүтүн Арассыыйатааҕы «Патриот России» конкурс лауреата. Виктор Викторович тапталлаах кэргэн, үс оҕо амарах аҕата. Чэ, Виктор Викторович, аан бастаан туохтан хаалыбытый, тугу көрдөрөбүтүй дьоммутугар? Оттон мин бу Алыһар уонна Ньидьили соботун аҕаллым. Алыһар эмиэ Ньидьили алыһара. Эрдэттэн кыратыгар астаммыт да? Эрдэттэн биһи бу туоҕун ыллыбыт. Киһи манна илиитин өлөрөөччү, ол иһин ону ылан мин били отууга хайдах киһи түргэнник астыан сөбүн оттон манна көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт бэйэм. Ну, ман биһи холобура бу туох ньидьили алыһара сүрдээх өллөөх эмис буолар. Оноттон отууга сылдьан обычно киһи кэллэххэ төбөтүн быһан баран Манна миэхэ ууран Төбөтүн быһабыт уонна бурдукка буккуйан баран ыһаарылаан кээһэҕин. Иһинигин ылбаккын. Иһэ гинэ буллубат, үөстэммэт. Кини боруоста ходургутук били. Бу көрөҕүн өлү. Уннурук өллөөх, сыа боҕо. Маннык. Хобордоохпун холбур буолан. Хобордоохпун холбугун. Конечно, кытаанах соҕус. Быһарга. Главное Ити тириитин хайыаххын наада буолла Тириитэ уонна уопсайынан кини кутталлаах бу манна гин таарыйдаххына туоххун илиигин хайанньан кэһиэххин сөп. Бу иһин көрдөрөөрү тахтаатым. Көстө көстөрүн курдук. Аар үөһэ таххан кэллээ үөһэн ылан кэһиэхпит. Кини үөһэн амтана наһаа барбат. Барбат. Аа. Киһи куттаммакка аста. Бу маннык көрөҕүт, бу маннык өллөөх баҕайы. Уонна бу төкүнүк. Виктор Викторович бэйэн Нам оройунтан төрүттээххин дии? Мин оттон Нам улууһун Торо Хомустаах нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Дойдум дьонугар улахан эҕэрдэ. Биһи уолбут НВК-ҕа үлэлиир, бары билэр буолуохтааххыт. Элбэх үчүгэй, элбэх киһи көрөр передачатын ыытар Георгий Белоусовы үгүстэр билэр буолуохтааххыт. Оттон бу эмиэ Торук Хомустаахтан төрүттээх. Маннык итиннэ арааһа үс киирэрэ буолуо дии. Батаран көрүөхпүтүн наада. Алыһарбыт улахана үрдээбит. Алыһардарбыт бөдөҥнөр. Арыыбыт сылыйан эрэ. Итиннэ кини наһаа өр буспат. Уопсайынан өрүс балыга уһуннук буспат, но только бу өллөөх оҕус иһэ буһарын курдук үчүгэйдик көрөҥҥүн буһардаххына үрдээх үчүгэй. Саһаччы. Саһаччы буһуохтаах. Аты бу иһэ ыраастаммата кырдьык. Ата дьэ буруолаан көрөөрүн мин өлүн наһаа сөбүлүүбүн алыһарга ханна да һыртахпынаттан айылҕа айын бардахпына оннук маннык туоҕу ингредиент диэххэ сөптүү кута сатаабаппын ас бэйэтин бу балык буоллун хааска һыртахха хаас буоллун хойуу гына мииннээн баран буһаран сиирбин. Оттон айылҕа сылдьар дьон үксэ оннук. Оннук. Бэйэтин амтана хаалыахтаах. Бэйэтин амтана хаалыахтаах дьон оннук астыһатыыбыт. Онтон иккис аспыта кэллэхпинэ бу тоҥ эмиэ улахан баһылалар хаталлар. Инне эмиэ карта кырдатан да. Ити туохпутун бу маны Собону бу нижели хобота диэтин дии. Нижели хобота. Алыһарбыт эмиэ нижели киэнэ Билигин оттон бу арыктаахтар даҕаны туох чагдалар, ньидьилилэр улаханнык туохтуу сылдьаллар. Бу кыратык туоҕа түстэ үөһэ кыратык баар ол иһин ыллым. Алыһар уонна сордоҥ наһаа элбээн эрэр диэн. Билигин ити проблема буола сылдьар. Бу кэлиҥҥи сылларга муҥхаҕа үчүгэйдик бэрсибэт. Бу собону ону ити кырдьаҕастар игин этэллэринэн бу кэнники кэмҥэ алыһар уонна сордоҥ наһаа элбээтэ. Нэдиэлэгэ. Ону кытта сибээстээх буолуон сөп дииллэр ити. Виктор Викторович, бу балыкпыт уже саһаччы буһан эрэ. Үрдүк түргэн эбит дии. Түргэнник буһар. Ити иһэ үчүгэйдик буһуон наада. Кини тас өттө түргэнник буһар. Бурдугун дөссө атыттарга хойуу уустук бурдугун оҥорон биэрэр. Оннуттан мииннииргэ эмиэ итинник хаҕа бэйэтэ хахтанан хаалар үчүгэйдик саһарчы бустаҕына. Хаҕа маннык арааран кээһэн бараҥҥын дьэ Чэ собобутугар киирэбит Бу Собону обычно бу арыы ирэн хаалла. Олох таһырдьа тоҥ собону астана астаныллар. Очоҕуна Кэбээйилии диэн буолар ба? Оттон билбэтим. Билиилэр даҕаны оттон билэр истибит дьоннор билигин үгүстэрэ маннык гыналлар. Тоҕо диэтэххинэ кини ирэн хааллаҕына били хаана анта-манта сүүрэн хаалар. Оннук буолуохта. Туох кылларынан кинини Очо тоҥнуу ылан ыраастаан. Олох тоҥнуу бу көр. Кыратык ирбит, ону ыраастыырга туга суох. Манна. Тоҥнуу буоллаҕына кини үчүгэй баайытык маннык баран иһэр. Манны төбөтүгэр арыы ирэн хаалбыт төбөтүгэр уруохтара. Бу манна студияҕа сылаас баҕайы эбит. Ол иһин Дигэтэ морозильникка ыһыктаабыт. Дигинэ морозильникка барыахтаатыгар буолар. Кыратык бэһиргин диэбиппит, дьэ ничего. А так манны бу наһаа чэпчэкитик ыраастанар бу көр. Аһара бөһүйэн хаалбыт. Оннуктан маннык курдук кини үчүгэй баайытык ыраастанар таһырдьа. Онто төбөтүн быһаргар эмиэ туох оҕус эбит дьэ? Ыарахаттардаах. Кыратык бөһүтэн баран быһааччылар. А так төбөтүн таһырдьа быһар буоллаххына эрбиинэн удобнай. Эрбиинэ үчүгэй баҕайытык туохтанар, табыллар. Манна аккуратнай баҕайытык маннык быһыллар кини. Хатырыга туохтаабат ыһыллыбат. Таһырдьа таһырдьа ыраастаан баран мин холобура ыппар биэрэн ыттаахпын лайка онтукпар биэрэн кээстэхпинэ дьэ ытым сиир да сиир. Тоҕо диэтэххэ бу манна кини туоҕа сылдьар. Сыата арыыта. Хин бассар булан. Уутун эрдэ холбоотубут. Оргуйа турар. Инник гынабыт. Дьэ дьоннор оттон сорох дьон отууга хатырыктыын кытта буһарар дьон бааллар. Хатырыгын кытта. Дьэ чоҕуну дьиҥнээх дарааҥка буолар. Онно. Уонна хатырыгын туспа эмиэ буһарар дьон бааллар. Халадьыас Очоҕуна халадьыас буолан хаалар. Илиибэр тута сылдьар быһаҕым бу мандар ус быһа. Суруктаах бу ымбы диэннээх, Мандар ус нүөмэрдээх. суруктаах. Мандар ус диэн суруктаах. Урдук гынан баран Зара, аны төбөтүн быһахпытын наада. Төбөтүн где-то биир балтараа сантиметр курдук көрөн баран, уу манан тутаҥҥын дигинэн таһырдьа эрбиигин. Аха. Ону биһиэни дьиэһэ булан? Биһиэни дьиэһэ була маннык молотуохтаан кырдык таһаар. Молотуогун Таас диэххэ Бу Киһилээх хайатын хайатыгар булан ылбытым, Киһилээх хайатыгар сылдьаммын булан ылбыттааһым. Бу ыраахтаҕа дьэ ийэтэ уонтан тахха сыл буолла Киһилээх хайатыгар сылдьыбытым. Онтугум олох бэйэбиттэн арахпат, сүппэт. Элбэх, элбэх молоток сүппүтэ буолуо. Кини буоллаҕа наар бииргэ сылдьар. Илдьэ сылдьабын молоток да курдук туттабын, арааһынайга барытыгар туттабын. Оннук курдук Көрөҕүн? О, бу үөспү кэллэ. Үөспү бу. Маны ылан бу. Бэйэтэ таххан барда көрөҕүн? Бу таххан барда. Аһыыта суох буолбаччаан. Уже үөһүн уллубут. Үөһүн уллубут. Маны уже миҥҥэ барыларын мунньан баран дуу укук уган тэбэ турду. Уотун аччатыахпыт онно. Бытаах уокка турдуна. Айылҕаҕа Элбэхтик сылдьааммын ээ. Оту мин ити туохха сылдьаммын Кэбээйигэ сылдьаммын дьэ Бу ити батыл бу. Уу, төбөтүн киэнэ өйдөтөр буолар. Убайгытымнан кээ, маны үестин ыытан кээ, көстө сылдьар үө. Иэдээн буолаһастын. Чөн үчүгү үөһү хорохчон үөстээбэттэр эбит кыһыҥҥы балыгы. Үөстээх буоллаҕына кини Амтаннаах болар. доруобуйаҕа туһалаах дииллэр. Доруобуйаҕа туһалаах диэн. Күөмэйин иҥэрдэ буллара. Оннук. Пока мээнэ туруктаах биир быһаххан оттаҕын да чөмнү мини. Боруобалаан көрөр Астаан көрүөх. Хананан көрүөх хаалла. Дьэрэ боруобалаан көр. Иккиэн эрэ астаатахпытына түргэн булуо. Оннуга. Көрө мат доххатыр хочо тоһоххоот да. Бу. Бу бастаан маны өрөҕөттөн барыхха. Э, көхсүттэн барыхха. Мына туох үлэ туһунан тастахпына хаһыат редактора, сүрүн редактор буллаан дьэ. Үлэлээбитин ырааттаҕа дьэ. Мин бу завод арчы көрүлээбитим туох диэххэ Ну манна кынным көрөр. Бу тыы. Эн олох Миигинээр хаҥа ньыманы киллэрдим буолбат да бу. Бөһүйэн хаалла инник гынар эбикки. Мен бөһүйбү балыгы ыраастыы иликпин. Бу повар киһи, повар буолан ананан төрөөбүт киһи бикки. Түргэнник уонна чөл баар. Бэрэ. Киһи буоллаҕына бөһүйбүт балыгы ыраастааһыҥҥа диэн саҥа тугу киллэрдибит. Балыкка бөһүйэн хаалаа дьиэ иһигэр тымныыга иччэ диир буоллаххытына ханнык ыраастык иччэ. Эн үчүгэй баайытык ыраастаатын. Көрө-көрө киһим сыырар. Маны мен тардыылаан кэһээр мин төбөтүн быһыам. Маны ыраастыам мен билигин. Уонна төбөтүн манна быһыам түргэн буолуоча. Бу дьигинэн эрбэниэхтээх. Бу үөһүн көрүҥ үөһэ быһыйда. Хай үөспүт кэлэр да? Үөспүт олох кыра эбит. Улахан оһуу Саһаран саһаран таҕыста. Холор бу маннык ото бу ыксыы киһиэхэ кырдьык бэртээхэй эбит таһырдьаттан киллэрдин даҕаны. Таһырдьаттан ото таһырдьа астаан баран киллэрэҕин уонна ылан өссө сорох дьоннор тохтууллар. Бу маннык ыраастаан баран ити туох баар дии вакуумнай упаковка упаковка Ол упаковкаҕа бу төбөтүн быһаан тугун туохтаан бараннар морозилка иһигэр уган биһэллэр. Ыллын да буһаран. Уонна сайынан ыллын да араас ылан буһаран кэһэр. Да. Ту судургу. Те таһадьас тиргэ усайынан түргэн баҕайытык киһи барытын оҥорор. Манна дьиэ иһигэр ириэрэн игин онну маннык тугун масайдаллах. Күчүмэҕэйдэрдэ. Да, бу ыраастаабыт. Маны эмиэ Оннук тутан баран төбөтүн быһа охсон биһэбит. Мантыгым бу бэһийбит буолан үчүгэйдик барар диэҕэ. Бэһийбэтэҕинэ эмиэ дьэ туох баар. Бу искэҕэ нырык улахан эбит. Буллаҕына тугу көстүбэт. Тары өттүттэн көрдөөн көрүөххэ. Туох маннынан баар буолуохтаах. Ити кэлэн иһэн биир таксига кытта кэпсэттим. Кыһыҥҥы балыгы үөстээбэккэ эрэ мииннээччибит дииллэр. Сир-сир аайы арааһынайдаан тохтууллар эбит. Ол кыһыҥҥы балык улаханнык үөстэммэт, үөһэ кыра буолар дииллэр. Ол курдук бу сорох балыктарга үөһэ үчүгэйдик көстүбэт. Атаах бу искэҕэ туох да улахан хараҕар. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн аспытын халхыы астыахпыт. Виктор Викторович, şu бата аспыт буһа турар дьэ. Эйиэхэ махтал. Үлэн туһутта хардатаҕын да ити. Тон үлэм туһунан кыратыгар датар буламмын бу Кэбээйигэ барыам иннинэ Саха сирэ хаһыакка ол кэнтэн Саха информационнай агентствоҕа ЕСА-ҕа фотокорреспонденынан үлэлии сылдьыбытым. Ол үлэлии сырыттахпынаттан Кэбээйигэ редакторынан баран боруобаланан көрбөккүн да диэн. департаменттан, бэчээт департаменттан эти киирбититтэн кэргэним дойдута, ол баран барыларынан көрүөххэ диэн баран бу 9 сыл үлэлээн кэллим. Мен улаханнык оттон нам киһитэ буоларым быһыытынан били сааһын эрэ, күһүнүн эрэ кыратык бултуур аккар курдук этибит. Одноклассниктарым бииргэ үөрэммит оҕолорбун кытта. Онтон бу Кэбээйигэ тиийэн баран, Сангаарга тиийэн баран бу булт диэн, балыктааһын диэн хайдаҕын дьиҥнээхтии оттон бэйэм олох бу хобби курдук өссө спиннинг спиннинниир диэн олох спинниҥҥэ олох спиннингмин сайыҥҥы өттүгэр олох тута сылдьааччыбын уонна киһи сүрдээҕин ылларар эбит булка. Оннуга. Ол иһин бу 9 сылым наһаа түргэнник биир күн курдук ааһан хаалбыта. Дьон бары иннэ ийэ сөҕөллөр. Биттер бу соторутааҕыта баран эрэр курдук этиҥ диэн. Ол аата кимиэхэ да туох да проблема оҕорботох курдукпун. Манна баар дьоммор Этэҥҥэ сылдьар. Этэҥҥэ сылдьар киһи бириэмэ наһаа түргэнник барар эбит. Оннуга. Оннуттан манна былырыын март ыйтан кэлэммин бу Забота Арчы хаһыакка кэлэн главнай редакторынан көһөн кэлэммиттэн үлэлии сылдьабын. Бэйэбит коллективпыт тэгэллээх коллективтаахпыт. Саха бэчээтиһинэн таххар бу Забота Арчы хаһыаппыт. Быйыл бу Дьулурхан диэн сыһыарыыны уруккаттан сахалыы ааҕааччы киһи үксэ билэр. Бу соҕотох хаһыат хаалла спортка. Спорду сырдатар. Сахалыы тылынан, уопсайынан бу республика спордун сырдатар, үйэтитэр соҕотох бу Дьулурхан хаһыатка хаалла. Кини бу ааспыт ыйга 25 сыл туолбута. Бу маннык сыһыарыылаахпыт Дьулурхан диэн. Ону кытта бу кырдьаҕастарбытыгар Уонна уопсайынан кырдьаҕастарга эрэ буотах дьоҥҥо анаан бу госуслуги диэн дьон барыта госуслуги туһанар диэн. Ону бу госуслугига сибиэһэй сыһыарыылары барытын бу манна бу сыһыарыыбытыгар түөрт балаһанан сырдатабыт. Ону кытта Кыайыы уһун сылыба. Онно бу ветеран диэн сыһыарыылаахпыт. Эмиэ түөрт балаһалаах. Онон бу маннык сыһыарыылардаахпыт. Сүрдээх дьон интэриэһиргиир хаһыата буолла диэн дьон этэриттэн биһи үрдээҕин үөрэбит. Социальнай хайысхаҕа эрэ буолбакка, биһи дьиэ кэргэн барыта интэриэһиргиир хаһыата буолуон буоллун диэн коллектив үлэлии хамныы сылдьар. Уоннаттан бу быйылгаттан урут сканворду бу курдук таһаарар этибит. Оттон былырыыннарла. Быйыл буоллаҕына сканвордпутун бу Кэлин балаһабытын барытын сканворд оҥордубут сахалыы. Ону били сурутар дьоммут сүрдээҕин астыналлар. Мин бэйэм аймахтары миигин суруталлар. Бу сахалыы сканвордкут наһаа улахан, наһаа интэриэһинэй. Биһиэхэ саастаах да дьоҥҥо уопсайынан анаммыт хаһыат курдук сүрдээх улахан маннык клеткалаан, туохтаан оҥордубут диэн толкуйдатар. Онон сүрдээҕин дьоннор бу хаһыаппытын сэҥээрэллэр. Тыһыынча 700 ааҕааччылаахпыт. Оттон билиҥҥи бириэмэҕэ наһаа аҕыйаҕа суох. Уонна оттон бу Саҥа дьыллааҕы хаһыаппытын бу бэйэбит геройдарбытыгар анаан бу суоҕа сылдьар геройдарбытыгар анаан таһаарбыппыт. Иһигэр календардаах иҥ гына толкуйдааммыт маннык. Аны бу маннык оҥоробут, онтукпут үүтээҥҥэ иҥин бардахха үчүгэй баайыта маннык ыйаан турар буолаллар. Цифратын игин улахан гына оҥорбуппут. Онон сүрдээҕин дьон хаһыаты сэҥээрэллэр. Дьон барыта билиҥҥи бириэмэҕэ уопсайынан ити саайка киирэргэ, компьютеры мээнэ талкыйарга саастаах дьоннор сүрдээҕин саллаллар. Били мошенниктарга киирэн хаалыахпыт, хайыахпыт диэн. Ол баар. Ол иһин биир кумааҕы хаһыаттарыгар суруталлар. Уоннаттан кумааҕы хаһыат бу сүрдээх бу информацията үйэлэргэ хаалар диэн. Тоҕо диэтэххэ биһи Хаһыат, сибиэһэй хаһыат сыта наһаа үчүгэй буолааччы. Сибиэһэй хаһыат сыта диэн. Аны бу маны интернет барытыгар хабар диэн буотах эти. Үүтээҥҥэ бардаххына мэлийэр буолла. Онно хаһыаттаах тиийдэххинэ. Хойутаан да кэллэр ол хаһыаккын илдьэҥҥин бу үүтээҥҥэ сытан эрэ аахтаххына төһө үчүгэй буолуо, төһөлөөх үчүгэй буолуо диэн бар. Ол иһин хаһыаппыт билигин туох кыалларынан дьоҥҥо интэриэһинэй буоллун диэн оннук сыаллаах оруктаан оҥоробут. Ону социальнай проблема билиҥҥи кэмҥэ оттон дьоҥҥо ыалга үгүстэригэр баар. Сытыытык турар дьэ. Ол иһин сытыытык турар. Ол иһин биһи оттон хаһыаппытын билиҥҥи бириэмэҕэ сөп түбэһиннэрэн оттон туох кыаллары барытын оҥоро сатыыбыт. Оннуттан хаһыаппыт бу дьон сэҥээрэриттэн, сэргиириттэн сүрдээҕин оттон бэйэбит үөрэбит. Балыкпыт хоргуна таҕыста дьэ кыра. Үчүгэй баа хобойут. Сыата арыыта олох. Чугаһаан эрэр дии ол. Бу обычно туохха буһаралларын көрөөччүбүн. Икки чаас курдук буһарааччылар. Бутаан уокка. Икки чаас курдук буһараллар. Онтуктара хасыҥҥы күнүгэр Син биир ордор буолла эмиэ. Хасыҥҥы күнүгэр олох дыраһаҥка курдук маннык. Барыта дыраһаҥка курдук хойдон баран турар. Ону ложканы маннык дыраһаҥка курдук баһан сиир. Аты бile уҥуоҕун тугун барытын биэрэр, витаминин батта. Витаминин барытын биэрэр. Бу эн бу айылҕа сылдьар киһи эмиэ туох бултуур, алтыыр диэн кэпсээтин диэн оттон мүччүргэннээх арыылар эмиэ бааллара буолуо дии. Онтон арата кырдатаҕын да. Оттон мен оттон бу фотокорреспонденты сылдьыбыт кэммэр итинник командировка бардахха командировка барыта туох эрэ күлүүлээх, туох эрэ арааһынай түгэннэрдээх буолар. Ол иһин командировканы наһаа сөбүлүүр этим. Урукку главный редакторбыт Наталья Ивановна Харлампьева олох олоппот этэ. Корреспондент буоллун, фотокорреспондент буоллун, туохха олоруохтаах, материал хамыйахтаах диэн. Ол иһин мин сайыҥҥы кэмҥэ уоппускаларбын үксүн журналистскай десаҥҥа ыытар этим. Хайын айылҕа харыстабылын министерствота пресс-службата үрдээх үчүгэй үлэлиир этэ ол кэмҥэ Альбина Яковлевна сыл аайы журналистскай десант оҥорор этэ. Онно оттон мен хайдары фотокорреспондент быһыытынан ол журналистскай десаҥҥа киирэр этим. Уонна Сүрдээх элбэх улуустарынан итинник Сиинэттэн саҕалаан ити Орто Халымаларынан, ити Улахан Индигиир өрүһүнэн улахан журналистскай десант буолааччы. Айан бөҕө буолааччы. Онуттан мин биир түгэн эмиэ да көрүдьүөс, эмиэ да кутталлаах түгэҥҥэ киирэн таххыбытым. Ол курдук Орто Халымаҕа сылдьан Онно Семен Семенович Васильев Семен Семенович баар. Иккиэн кинооператор, мин фотокорреспондент курдук сылдьабыт. Ол сылдьаммыт дьэ биир сиргэ улахан умбаҕа күөлгэ тиийдибит. Онно туох да тэйиччиттэн көрдөхпүтүнэ биир сиринэн кырдьаҕас сылдьар курдук биир сиринэн тайах хааматалыы сылдьар ол зоопарк курдук аны хаас диэн саараабыт хаастар туох да тубус толору ол зоопарка сылдьар курдук ол сылдьаммыт арыы чугастан киирэн түһэриэххэ диэн иккиэн тыыга олордубут хэмэн хэмэнэбистиин онно бардыбыт Уҥуор таҕыстыбыт, таххан баран дьэ хэмэ бу манна куталаах соҕус мин сатыы бараммын ол диэки биир туох турар этэ диэн тайах турар этэ олунна барыан ааһа түһэрэбин кини буолла бу бэтэрээт түгэр эрдэн тиийэн баҕар чугаһаттаҕына түһэриэм диэн луокканан барда ону ыраахтан көрөбүн туора харааран көстөр дьэ үөмэн хайда эрэ тэйиппэт инибин диэн арыый туох кытыытынан мастар мастарынан туохтаан арыый чугас киирэн иһэбин. Арай уҥуор тэйиччи сылдьар дьонум тоҕо эрэ айманаллар аҕай. Хай бу дьон туох буоллулар, олох тайахпын үргүтэр буоллулар дии үөмэн иһэбин харсабын. Онтон аны биирдэ били наһаа өҥөйөн көрбөт буоллаҕым үргүтэн кээһим оннук үөмэн-үөмэн баран истэхпинэ эрэ дьонум тыыга олорбуттар да мин диэки күстээх ардыын эрдэн иһэллэр эбит. Мин була кыратык өҥөйөн көрө сатыыбын кэнники көстүбэт буолан хаалла буолла. Онтон дьонум ыытыыллар игин хайдах буоллулар диир. Туора хара көстөр курдук иннибэр. Ол аайы мен хаптай-хаптай дьэ билигин олох үчүгэй кадры түһэрэбин диэн чугаһаатым. Ол чугаһаабытым кэннэ дьоннорум дьэ сарылыыллар. Онтон эрдэн кэллэх ол үлүгэр хаһыыга ол тайаҕын туруо да быраалла. Ону кэлэн бараннар араас мин үрдүгэр түстүлэр. Но бу хайа иирбит ханта сылдьар киһигиний бу? Кырдьаҕаска хайа киһи фотоаппараттаах үөмэр үһүнүй дьэ улаханнык халлыбыттар этэ. Ону мен бэйкэ ыраахтан көрдөхпүнэ бу тайах турар диигин. Халампааһым иһин суох буолла. Харааран көстөрүн аанньа. Онно утары ыллыга арай миигинэн баар буолла иэдээн булар буолла. Били балык таһааран быраҕаллар эбит. Ол балыгы сии турар кырдьаҕаска мин үөмэһэйдэр эбиппин фотоаппараттаах. Дьэ улаханнык онно аймаммыттара. Дьэ бу киһи олох төттөрү көмүлүөккэ уган ыытыахха наада. Хайдах буоннук фотоаппараттаах кырдьаҕаска киһи үөмүөн сөбүй диэн айылҕа харыстабыллара дьэ улаханнык халлыбыттара. Алыһарбыт буста ыһарылынан хобобут миинэ бу чугаһаата. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн амсайыахпыт. Фотокорреспонденты сылдьар кэммэр тон спортка буоллун, айылҕаны түһэриигэ буоллун сүрдээх тон ити кэмҥэ фотожурналистика диэн үрдээх үрдүк таһымҥа турар этэ. Еремей Порядин аатынан бириэмийэ туттарыллар этэ. Бу курдук туох суотабай наһаа күүскэ. Атын баарын баар этэ гынан баран тоҕо эрэ Хуотовойга наһаа эрэммэттэр этэ. Тон билигин буоллаҕына мин ити 9 сыл тугунан үлэлээтим диибин дии редакторына. Ол үлэлии сылдьан постоянно көрөбүн. Хаартыска наһаа мөлтөх. Кэнники кэмҥэ уопсайынан хаһыаттары киһи өйдөөн көрдөҕүнэ хаартыска наһаа мөлтөөтө. Ол туохтан оннук буоларый? Ол аата биһи туох профессиональнай фотографтар хаартыскаҕа түһэриигэ хайда эрэ суолта намыраата дуу диэн киһи саныыр. Дьон барыта түһэрэр. Дьон барыта хаартыскаҕа түһэрэр уонна улахан учуой баайдык түһэрдибит диэн ыытар. Особенно эти улуустарга. Маннаттан иһин туохтар дьарыктанар дьон бааллар. Ол эрээри сорох хаһыаттарга ити фотокорреспондент иҥин диэн суох буолан эмиэ дьон ыытар. Дьон ыыттаҕына олох хаачыстыбата наһаа мөлтөх. Эбэтэр киһи маннык арыллыбакка хайда эрэ мээнэ турарын түһэрэн ыытыы наһаа элбэх. Ол иһин оболуошка оҥороору гыннаххына, туох эрэ маннык хаартыска туһанаары гыннаххына, олох тугу да булан ылбаккын. Хаартыска нырык элбэх, үчүгэй кадр суох. Спорт буоллун, туох буоллун, ону аны билигин авторскай право диэн баар дии. Ону мээнэ онно манна көрдүн даҕаны ол улахан фотограф хаартыската ылан туһаннахына эмиэ көҥүллэммэт буолла. Атын киһи хаартыската ылан туһанарын. Ол иһин итиннэ биһи оттон улаханнык сүүйтэрдибит быһыылаах хаартыскаҕа. Дьон барыта оттон фотограф именно булбат, дьон барыта момены туппат. Ол иһин итиннэ эмиэ мээнэҕэ проблема баар быһыылаах. Уонна ити авторскай прав игин күүскэ киирдэҕинэ механабар профессионально хаартысканар дьарыктанар дьон именно хамнаска үлэлиэхтэрэ диэн. Ити хаартыска туһунан кэпсэттибитти. Хаамай табыллыбыт отон кадр бар булай хатин холор кырдьаҕаһы түһэрэ сыһа ниндьэ курдукта. Уна хаамай табыллыбыт бээн эмиэ үчүгэй хаартыскалардаах булуйа. Саха эрэ хаһыакка үлэлиир тахпына педсекретарьдарына этэллэр этэ хайа төһө бултуйдун диэн. Именно бу бултуу баран иһэр киһи курдук алҕаан игин ыыталлар этэ. Ону күлэ-күлэ кэлэммин байанай арааһа биэрдэ баһылаах диибит. Особенно эти Дети Азии тустуу игин кэмигэр дьэ байанай биэрдэ баһылаах биир кадр баар диэн оннук көрдөрөөччүбүн. Ити дьон быраҕан иһэрин эбэтэр Үчүгэй баҕайытык үөрэн, кыайан, үөрүү-өрөгөйүүн саамай моменын туттаххынаттан фотокорреспондент киһиэхэ кини туоҕа була. Дьоло диэбиккэ дылы удача биэрдэҕинэ эн холобура эн анараа өттүгэр кини үөрүөн сөп, эн диэки хайыһымыан сөп, иһирдьэ мээнэ киллэрбэттэр буолла. Ити диэти Азиян кэмигэр онно кадр туттахха киһи үрдээҕин. Астынар, бултуйбут курдук сананар. Дуоһуйаан ба. Онтон мин Баһылай Ильич ыҥырыытынан биирдэ олох тымныы кэмҥэ Баһылай Ильичтан үгүскэ билэрэ буолуо Чыпчаал Горнай редактора, главнай редакторынан өр сылларга үлэлээбитэ. Кини ыҥырыытынан туохха бу улахан тымныы кэмнэригэр тайах сүрдээҕин киһини чугаһатар. Ити кэмҥэ Горнайга тахха сылдьыбытым Бэрдьигэстээххэ. Онно иккиэн массыынанан айаннаан тиийэммит тайахтарга оттон баҕар тайахха түбэһиэхпит диэн барбыппыт. Хаартыска түһэрэ. Мин улахан аппараттаах этим, Марк 2 диэн, онно үчүгэй объективтаах этим. Онно тиийэммит оттон тайахтарга как раз түбэспиппит. Онно түбэһэн баран, оттон хайдах эрэ момеҥҥа киирэммин биэс тайаҕы маннык бииргэ тутаммын түһэрбитим. Биэс тайаҕы бииргэ. Аны ол түһэрэн баран, ол хаартыскабын айылҕа харыстабылларыгар горнайдарга бэлэхтээбитим. Аны ол горнайдар все баайдык ыйаан тураллар буолан. Уонна бу кэнники эрийэллэр миэхэ. Эрийэннэр Биирдэ пожалуйста ити хаартыскан электроннай варианын биһиэхэ ыытыан да хаартыскабыт эргэрэн хаалла туохха журналга игин туттуо эбиппит. Кыһыҥҥы кэмҥэ итинник биэс тайах бииргэ сылдьарын ким даҕаны оттон биһигиттэн пока түһэрэ илик эбит. Эйиэнэ хайда эрэ чугас баҕайы туох баҕайытык түһэрбиккин диэбиттэр. Дьэ да онно ол хаартыскабын көрдөөһүн буол. Үс ыйы быһа көрдө. Хата буллум ээ, аркыыппыттан. Баар эбит хата. Баар эбит ээ. Балыкпыт буста. Хобобутун хоторопла. Хобобутун үчүгэй баайдык хоторуохайын. Виктор Викторович, бу балыкпыт хоторуохпут адылаттан кыратык дьиэ кэргэнин туһунан сырдатарын ду? Оттон үс биир кыстаахпын, икки уоллаахпын уоннаттан кэргэним эмиэ хаһыакка үлэлиир. Эмиэ иккиэн фамилиябыт Эверстептэр. Мин Нам Эверстева буоллахпына, кэргэним Кэбээйи Эверстева. Онон фамилиятын уларыппатаҕа. Фамилиятын уларыппатаҕа. Уонна иккиэн журналистарбыт. Кэргэним оттон ЯГУну бүтэрээт да аразы Саха сирэ хаһыакка үлэлээбитэ. Журналиһынан. Оннуттан ити Кэбээйигэ баран иккиэн бииргэ үлэлээбиппит хаһыакка. Ото кэргэнин дойдута булла Кэргэним кэргэним Кэбээйи Чагдатыттан төрүттээх Неделя нэһилиэгэ диэн. Кини оттон Били неделя билдер хаама туох көрбүт ол онтон бу собобут диэн неделя хобото диэн уопсайынан собо бу саха норуотун ханнык да аччыктааһыҥҥа туохха быыһаабыт аспыт буолар обону үрдээҕин убаастыыбыт Бу унрык үчүгэй бу. Өлөн Киһи собону иэтэҕинэ атын аска улаханнык наадыйбат. Собо барахсаныттан саханы саха оҥорбут ас буолла. Оннуттан бу мин бэйэм айылҕа аһыртахпына аһы Мааҕын эппитим дуу, натурально буһаран сиирбин сөбүлүүбүн. Ол курдук спиннингэ сордон хаптардахпына кыратык ыраастыы түһэн, сууйа түһэн бараммыт, сарааза кырбаан бараммыт миэстэтигэр сибэһэйдии буһаран кээһэҕин. Алыһары эмиэ бу курдук эмиэ төбөтүн быстын, лаччаанын быстын ылан буһаран кээһэҕин. Үрдээх үчүгэй буолар айылҕа сайына. Хаамай главное ас сибиэһэй буолуохтаах. Уонна бэйэбит дойдубут аһа, бэйэбит алааспыт аһа. Иҥэмтиэтэ эмиэ оннук. Иҥэмтиэтэ эмиэ оннук буолар уонна сүрдээх минньигэс айылҕа сайынан элбэхтэ дьиҥ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ киһи доруобуйатыгар наһаа туһалаах. Миимиттэн кутуххара? Мен холобура бу биэним кэннэ давлением даҕан хамсыыр, улаатар, киччиир. Онтон айылҕа бардахпына. Били кулгааҕым иһин иһиирэр хороҕор. Онтон айылҕаҕа тиийдэхпинэ бу кулгааҕым иһиирэрэ эгин барыта ааһан хаалар. Туох бар итинник киһи оннук маннык кыра ыарыылара, болячкалара барыта ааһан хаалар. Тоҕо диэтэххэ биһи бары тон айылҕа саха киһитэ уопсайынан айылҕаҕа чугас буолуон наада. Оннуга. Хобобут минем сайыкка. Хүддэх хоргуннаах бу. Бу хоргуна туох да Өссө биир күн турдаам антыгын дараһаҥка буолан хаалар. Оо, үчүгэй. Үөһэ туохтамматах барытын ылбыппыт. Мааҕын искэхтээх туохха куттаммытым ээ. Үөһэ арааһа искэҕэр туохтаан тохтоон хаалла барыста дуйаһана. Оннуттан саҥа ньыманы туохтаатыбыт бөһүйэн хаалла төттөрү таһаарбат үчүгэй баҕайытык маннык сулбу тардан ити чыыры гин ыраастыыллар дии үчүгэй баҕайытык эрийэн инник эмиэ гыныахха сөп эбит мен метод эмиэ баар буолла бу передача мен холобура бу маннык балыгы диэһи астаабытым суох наар таһырдьа астыыбын Бу онно кэлэн быыс булан кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махтал, маннык үлэҕэр өссө элбэх ситиһии, байанайын тосхойо турду, маннык астаах-үөллээх дьоҥҥор инник кэпсии-ипсии сылдьарын наһаа үчүгэй. Онно то главное доруобуйа була. Маннык бэйэ витаминнээх аһылыгынан аһаан доруобай сылдьыаххайын диэн этэбин. Оннуттан бэйэн эмиэ дьоҥҥор, сэргэҕэр баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Бастаан туран дойдум дьонун иккис хомустаах одноклассниктарбын, үөлээннээхтэрбин, доҕотторбун, аймахтарбын барыгытын бырааһынньыктарынан эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Оннуттан Кэбээйим дьонугар эмиэ бу 9 сыл эһигини кытта бииргэ үлэлэһэн күн бүгүҥҥэ дылы эһигини кытта бииргэ алтыһа сылдьарбыттан сүрдээҕин астынабын. Бу бириэмэҕэ, бу кэмҥэ көрө олорор дьоҥҥоттон барыгытыгар эҕэрдэ, махтал. Уоннаттан бары бииргэ буолан айылҕабытын харыстыаҕыҥ. Уонна айылҕабыт аһын сөптөөхтүк сибиэһэй аһын харыстыаҕыҥ уонна сөптөөхтүк буһаран сиэҕиҥ. Эйиэхэ улахан махтал. Махтал. Уонна минньигэстик аһаан!